Valoración hace deste partido? Bueno, yo creo que al final ganó el que creo que fue mejor, ¿eh? Porque estando bien en la primera parte, más o menos, ¿eh? Tenemos cosas que mejorar aún, pero a nivel defensivo, si al juego defensivo que haces no consigues acompañarle de un juego ofensivo que le haga daño al rival, entonces pues las dificultades se multiplican, ¿no? ¿A qué me refiero? Yo creo que nos faltó, en la primera parte lo intentamos, hablamos en el descanso y el primer gol nos echó un poco todo por tierra, ¿no? Que no debería haber sido así. Tratamos de un poco buscar la mejor solución posible en ataque en el momento que robábamos el balón, ¿no? Entendiendo que el Compostela te hace ataques muy largos y estos finalmente terminan por someterte muchas veces, pero en el momento que tú robas un balón, el equipo rival tiene que entender que tú le creas peligro. Y yo creo que eso no lo conseguimos en todo el partido en general. Entonces, cuando sucede esto, los tres jugadores que jugaban por dentro, el medio centro y los dos centrales, se veían suficientes para ese trabajo defensivo y cuentas con tapar todavía más espacios, ¿no? Con la incorporación de los dos laterales. Yo creo que como no hemos sido capaces de, repito, de acompañar el juego defensivo de un ofensivo que metiera algún peligro al Compostela, pues al final el partido se fue en el momento en que el Compostela fue capaz de hacernos el primer gol. Yo creo que ya se decantó demasiado el partido, ¿eh? Yo contaba con que no, pero se decantó demasiado. No me gustó el tercer gol que encajamos, creo que fue evitable, pero en fin, son cosas que tenemos que aprender. Queda muchas jornadas de liga, pero bueno, trataremos de que diferenciar lo que es ganar o perder de competir. Aparte de encajar, llegó el primer gol y 2 minutos después llega el segundo, encajar dos goles tan seguidos, ya les deja sin opciones los hinchas del partido. Sí, esto es, si echamos una ojeada a las estadísticas del fútbol, los momentos más importantes de activación vienen cuando sucede, entre otros momentos, pero cuando uno de los equipos hace un gol. Generalmente partidos muy cerrados, cuando hay un gol, a los pocos minutos hay otro. Y ha sido un ejemplo de lo que ha sucedido hoy. Metemos el primero cuando todavía estamos empezando, encajamos el segundo y el partido ya de verlo, con posibilidades de cuando estabas empatado de que a lo mejor podíamos haber sacado algo, pues un poco los jugadores se vienen abajo, ¿no? Eso sí que no lo podemos... Un equipo como nosotros tiene que estar preparado para ir ganando y ir perdiendo, pero sabiendo que tenemos que ser competitivos siempre, ¿no? Yo creo que hay un momento, sobre todo en el momento que recibimos el segundo, hasta después de recibir el tercero, donde creo que no competimos bien. Fue el único momento en que yo creo que el equipo no estuvo bien y no me gustó. Después, repito, tenemos que hacer mucho más a nivel ofensivo para ganar partidos, pero bueno, partidos como los de hoy te suceden muy pocos a lo largo del año, ¿eh? Que un equipo te domine tanto con un balón y que no seas capaz de generarlo esto. Pero bueno, entendiendo como parte del campeonato y como parte de aprendizaje, pues trataremos de mejorar el siguiente, sin duda. Y del rival del Compostela, ¿qué destacaría después de lo visto hoy? Bueno, el estilo de juego que lleva encima del Yago durante mucho tiempo. Lo que te puede hacer el Compostela es un poco la explicación, ¿no? que di al principio. Si no eres capaz de crear peligro, que ellos sientan que tú le haces peligro, juegan demasiado cómodos. Y a este juego pues te someten y lo normal es que te ganen siempre, ¿eh? Yo, en el momento en que un rival sea capaz de robar el balón y hacerles daño, ahí es cuando el Compostela probablemente tendrá más dudas, ¿no? Pero si no le generan dudas, como nosotros lo hemos hecho hoy, lamentablemente, pues bueno, creo que ha empezado la liga bien, la victoria de la semana pasada en un campo difícil para empezar la liga también les ayudó. Y bueno, para un equipo que piensa estar arriba es lo mejor que hay, que empieces el campeonato de la mejor manera posible. Vale. Sacamos deste partido? Bueno, positiva, sempre que hai tres puntos, sempre a valoración é positiva, como non pode ser de outra maneira, aínda que hoxe doblemente, porque creo que é o que falábamos na previa de intentar ser o equipo que en Alondras fomos nesa primeira media hora, e demandábamos un pouco por parte do equipo pois ser dominadores do balón e dos momentos de xogo durante os 90 minutos. Creo que foi así, creo que. Que nese senso pois estuvemos moi ben, na primeira parte, como non pode ser de outra maneira, cando os equipos pois salen co plantexamento táctico claro e frescos, pois o Somozas aguantou perfectamente as nosas chegadas, pero bueno, o que falamos no descanso é que tiñamos que seguir na mesma línea, que tarde ou temprano pois que íbamos a conseguir facer gol, que era bueno, cuestión de meter o primeiro gol para despois desarbolalos, e así foi. Que precisamente esa foi un pouco a película que vimos moitas veces non só o ano pasado, sino, bueno, incluso estes anos, de ter que poñer un mono de traballo, de sacudir o árbol. É un partido onde máis complicado é marcar o primeiro gol. Unha vez que marcas o primeiro gol, con vento a favor, pois é todo moito máis fácil. Sí, que ao fin de contas van pasando as tempadas e sobre todo os adestradores que continúan nos outros equipos, os que teñen continuidade, pois nos conocen, non? Por iso sempre falamos de intentar cada ano pois darlle esa volta de tuerca ao equipo, de este ano pois estamos aínda na xornada 2 e todavía nos queda tempo para acoplar a todos eses cambios que tuvemos este ano. Creo que se están acoplando moi ben os xogadores, os Santas, os Baleato, o Soto, Pato, creo que temos un marxe de mellora moi alto, bueno, ao final o que tes que buscar son variantes, non? Hoxe outra vez volvemos a conseguir gol cun lateral, despois Saro ten para meter tamén el un, quero dicir que ano a ano tamén nos vamos intentando buscar variantes para bueno, non ser previsibles e que eses equipos que nos, ou eses adestradores que nos coñezan, pois que o teñan máis difícil, pero sabemos que vai a ser tremendamente complicado, e cada vez máis, pois bueno, os equipos saben xa contra quen xogan, o potencial que temos, o que intentamos facer, e ao final, pois bueno, hai que, como dis ti, picar pedra para conseguir os goles. Ao final, ves os resultados, en estas dúas xornadas son abultados, pero para nada é nada fácil conseguir eso, polo tanto creo que hai que darlle moito mérito ao equipo. Entendo que, bueno, para ver ese Compostela que agardas, pois aínda faltará, pero no partido de hoxe, que é o que te deixa máis satisfeito e ao mesmo tempo que crees que é o que o equipo debe mellorar máis urxentemente? Bueno, o que máis contento me deixa é ver esa mellora nesta semana con respecto ao partido da semana pasada. Nós o que queremos sempre semana a semana ir mellorando, o mellor por poñer un debe, pois, ser capaces de todas esas ocasións que xeramos, pois intentar ter un porcentaxe máis alto de acerto, non? Si somos capaces de facer eso, creo que vamos a ter os partidos, pois, nos partidos, dentro dos partidos moito camiño andado, pero evidentemente enfrente hai un rival que tamén ten o seu plantexamento, que tamén adestra entre semana, que tamén ten os seus futbolistas e que veñen a deixar toda a carne no asador no campo. Falábamos deso antes, parece paradóxico falar de falta de gol, entre comillas, cando levades sete en dous partidos, pero bueno, igual, o sea, o experimento de Brais de momento está funcionando, pero non sei se o equipo bota de menos un nove puro ou outro. É que, bueno, o nove puro é Rodri, o xogador que nós este ano pois fichamos, é el para darnos esa referencia. O que pasa é que despois tamén ao largo da semana pois nós tamén vemos o que fan os rivales, vemos os plantexamentos que queremos facer, o tipo de chegadas ou como lle queremos facer dano ao equipo rival, e a partir de aí pois temos variantes. De feito, ao final pois tamén vistedes que acabamos cunha línea de tres, con dous puntas, eses dous puntas foron cambiando, primeiro foi Gabri e Rodri, despois é Josiño, é dicir, sempre buscamos ter distintas variantes e distintas opcións para o que poda suceder non só neste partido en concreto, sino todo ao longo da tempada, e a partir de aí, pois bueno, vaise a ir vendo distintas cousas dentro do terreo de xogo. Non vos olvidedes, un ano máis, teño que dicilo, que os anos anteriores, tamén pois, o ano pasado Aythami, tamén a estas alturas tamén rotábamos moito con Brais e ademais, quero dicir que non xogara Rodri non é porque non sea o dianteiro que nos queremos, sino todo o contrario. É un plantexamento que fixemos así e ter variantes. A partir de aí o veredes máis acotío dentro do once e ides a ver as. As características ou as potencialidades que el ten, que son moitas. E bueno, de momento os rivais directos van perdendo moito, supoño que eso tamén dá ánimos e dá bueno, impulso, non? Jornada dúas, o que falamos sempre. Nós centrámonos sempre na semana. Para nós este partido era importante por dúas cousas. Primeiro, primeiro partido na casa. Viñamos de gañar fora, nun campo complicadísimo, todo o mundo dicía que o Alondras que perdera potencial, só hai que ver o resultado de hoxe no Barco, que gana 0-2, eu sempre dixen que non estaba de acordo neso. Tiñamos que manter o nivel, primeiro partido na casa, estrea aquí, e aínda por riba nunha semana que temos tres partidos. Xogamos hoxe, volvemos a xogar o miércoles a final da Copa Federación e volvemos a xogar domingo outra vez aquí contra precisamente o Barco. Polo tanto, era importante para nós conseguir os tres puntos, conseguir dar unha boa imaxe, ter o partido controlado, así foi. A partir de agora, pois, tócanos centrarnos no miércoles, e unha vez que pase o miércoles, pois centrarémonos outra vez no domingo. Que a medida que van pasando as xornadas e os partidos non somos quen de conseguir os tres puntos, facemos o noso traballo e o resto pois non son capaces de seguir a nosa estela, perfecto. Que non, temos que pensar en nós e pouco máis. En canto ao partido do mércoles do que falas, un partido como un partido non é amistoso, pero digamos para probar cousas, ou hai que ir polo título sí ou sí? Home, nós somos dos que cando nos metemos en competición queremos gañar sempre. O ano pasado tamén a estas alturas pasamos dúas roldas da Copa do Rei. Quedamos apeados en Lleida, pero fomos alí e fixemos un partido moi completo e querendo pasar a eliminatoria. Nós vamos a ir a competir, evidentemente, con un marxen de escasos 3 días, 72 horas para poder recuperar, pero haberá rotacións, como facemos todas as semanas e todos os partidos, e sempre pensando en conseguir clasificarnos para o que é o campeonato nacional, xa. Porque aí é onde quería ir, entendo que é unha fase nacional que vos interesa, non? Xogar. Home, no momento en que nos metemos, eu son dos que quere ganar sempre, sí, o sea, ademais, un Ourense Club de Fútbol que é da nosa mesma liga, que vai a ser o primeiro enfrentamento, seguro que eles tamén pois van a poñer todo o miércoles para intentar gañar, e nós o temos como un partido igual de importante como o de liga.